ajoine ke APHLC atum kachesong. Lapen laso ta kadokave aphar ke 1008 pages, including 64 color pages. Langlo lapen laso kitab ke tong neli ningkan hini ra achitim lang daplo. Lang apisi neli kepatang ito lapen bangso kitab kepaklangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan tangka nangrap dunlo, laso ajoine si neli paklang. Alangli jongsi nangrap dunde pulo tangte neli paklang un-edet tahai. Jadi alangliphan neli ning aklong pen kachoro pajir. Lapen laso kitab ke ASDC a-history mate apurtimo ke neli helo ketok cheng pusi neli chematha tang. Jadi isi akhei a-history mate isi asong apurtimo pen isi aparty apurtimo ketok ke joke akam kali, sungkrung. Athe lason akitab along ke data information lahai abang choklim nai. Choklim nai pulo tangte labang ke authentic kalidet. Jadi un-an ke neli lahai data lapen information amokha choklimji aphan, accurate kepiji aphan neli penang bor-ilo. Lasi bangso kitab pen jasemet ke students atum, professors, teachers, lapen politician, lapen anta general readers atum penang ale longpo pusi matha dam. Lasi bangso kitab kadokave ta bohi pen, lang pen, nanglitum comment hai ta nangpi kami pusi choningri. Hala Roy Bakery chengno Matri Book Stall pu do, hadak pen longji. Laso discount ta neli pi. Online avarsai ke ave, sita pu akehelo pen jongsi mane namji pulo tangte neliphan GPay le nangkuridet pulo tangte neli by post ta luji pusi matha. Anam abang ke 1000.